IFM News. Lokal. Idol John, go ahead. Maragsakan ay nangipakaammo ni Dr. Melvin Manuel, Manipulit City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nagtultuloy, timo awat na suporta ken tulong kadaytoy at tiyangko. Kinunan ang may sagituyen, dagiti barangay takatulungan lang ang monitor, numatapula ti tulong dagiti lumugar. Imbatan na nakasaganan med dagiti so aming equipment ken dakil ayaman da sa daiti dua aramid ni paay ni Mayor James Brian Alcid ken 9 manen dagiti tulong iti puwersada. Niging tayo man ti paseta ti ina panagasarita. Alay, play mo na, Glenn. We are very thankful also for the barangay officials nga tumultulong da kaya nga monitor iti situation tayo. Nga iso dati katulungan mi nga monitor iti situation then ibagada no kas pagarigan adda maitulong iti city government iso nga monitor kami we go around no anaman and coordinate with the barangay officials. Awan man pay dagiti balbalay na nalaylay sa to. Fortunately ko na tayo ay awam met pay reported can monitored awam met. Kamusta mo't dagiti ramid tayo or kagamitan, Doktor? Okay met, ready kami. At the same time, we are grateful also to our beloved mayor at the intended dito'y nga duwa nga boat me together with the outboard motor so we can use that. At dato'y inted ng boat nga for flooding, ako na dato'y for flooding is talagang medyo nalaglagan kaysa datay nagatang mi. Lastly, Doktor, mensahe tayo pa dagiti kakailan kadati manan apanawan iti panagtutudo, Doktor. Dato'y especially kadagiti kadatayo ti mensahe lang no aggurgurrood ken kimkimat haantay nga rumrumwar especially para medyo palabasen tayo jay pinagkimat kasi baka makimat tayo especially dagiti ubing no kwa di ba pagawiden tayo ngamin adda datoy ground ko na tayo okay met okay. Tiya paset, tiya panagasarita ni Dr. Melvin Manuel, Manipulit City Disaster Risk Reduction and Management Office. February 19.5 Basin Lawag, Idol John 15, Tatapos.